Minggu depan kita pergi ke Postbrook dan selepas itu pergi ke Pos Raya. Pos Raya itu kita akan bincang macam mana kita boleh dari sini tolak, sebab saya akan tolak datang daripada Kelantan untuk jumpa di Pos Raya. Dan saya bersyukur kepada Tuhan untuk mesyuarat Sinod di Kuala Lumpur. Kita sudah undi. Tak tahu siapa. 3 orang akan dipilih. Dan 3 orang itu akan temudega dengan Archbishop, dengan Bishop-Bishop lain. Dan antara 3 orang, 1 orang akan dipilih untuk jadi Bishop untuk kita. Dan anda benar-benar bersyukur, harus bersyukur kepada Tuhan. Sebelum Bishop Mun Hing bersara, dia akan datang ke Cameron Highland. Amin. Amin. Okey, pada 2 hari bulan November. 2 hari bulan November, hari Isnin. Pukul 5.30 petang, dia akan iktirafkan gereja kita sebagai parish. Okey? Dia tidak ada masa lain. Hari itu saja, dan hari itu juga merupakan hari All Souls Day. Okey, hari All Souls Day, dan anda harus datang. Hari itu dalam mesyuarat diocese, orang kata ini semua nama Melayu ada macam mana? So Bishop kata ini semua orang asli lah. Alright? Tapi anda kena datang, 2 hari bulan untuk ucap selamat jalan kepada Bishop. Dan saudara Radi sudah kawan baik dengan Bishop dulu masa St. Peters. Yalah. So anda kena datang ramai-ramai. Okey? 2 hari bulan pukul 5.30. 1 hari bulan ada servis kebaktian sama seperti, tapi 2 hari bulan ada juga, tapi ini kebaktian khas. Okey, untuk mengiktirafkan gereja kita sebagai parish dan juga ucap selamat jalan kepada Bishop. Alright? Dan hari itu juga saya akan berkata dalam induction, bukan orang kata priest in charge, tapi bika. Okey? Itu semua pangkat-pangkat itu tidak itu, tapi Bishop akan bagi saya kursi satu, kata ini Bishop kursi anda dan sebagainya. Jadi saya percaya saudara-saudara sekalian, dalam segala yang Tuhan lakukan ada masa dia. Amin. Dan kita tahu minggu lalu ada orang sudah beri hukum dan sebagainya, dan mereka sedang mula bekerja. Amin. Janji mesti ditepati. Amin. Kalau kita harap kepada Tuhan, dalam masa dia akan memberkati. Amin. Dan tema untuk hari ini kepuasan sepenuhnya. Kepuasan sepenuhnya. Amin. Beritahu kawan sebelah anda, kalau anda utamakan Tuhan, Tuhan akan memuaskan anda dengan sepenuh-penuhnya. Amin. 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 Kena kata amin lah kalau mau Tuhan memberkat anda. Right. Saudara saya, kita telah dengar bacaan daripada Mazmur 17. Okey, Mazmur 17. Kita melihat Mazmur ini adalah doa Raja Daud. Untuk apa? Untuk melindungi dia. Untuk kepuasan. Okey, doa Raja Daud untuk melindungi dia dan untuk kepuasan. Kalau kita melihat ayat 1 hingga 5, kita melihat ayat ni datang dari dalam hati siapa? Raja Daud. Kadang-kadang kita suka doa, tapi tidak dari hati. Tipu-tipu saja. Air mata pun tipu-tipu saja. Tuhan berkata ya, tapi sini salah. Pikiran kita mulai. So itu sebab tidak ada pengabulan doa. Kita tak boleh salahkan Tuhan. Kita melihat Raja Daud berdoa dari dalam hati dia. Dia berdoa, ayat 6 hingga 14, berdoa Tuhan akan melindungi dia. Sebab apa? Musuh-musuh dia. Kawan jadi musuh. Zaman sekarang pun sama kan? Aku sayang anda lah, tapi ada satu pisau ke belakang. Ya, akan kutuk kita, menghina kita, memaki kita, bukan depan kita, di belakang kita. Pengecut-pengecut itu kita melihat. Dan Raja Daud berkata di ayat 15, saya dapat kepuasan bila melihat wajah Tuhan. Saudara sekalian, dalam hidup kita seringkali kita rasa, katakan contoh Rosman, kalaulah saya dapat kahwin dengan pelakon Korea kana, saya akan rasa puas. Tapi sudah kahwin 1 bulan, ayo, kenapa saya kahwin dengan dia?
Yes, sama juga dengan orang lain. Kalau saya dapat lelaki idaman saya puas. Tapi selepas 1 bulan, kenapa saya cari? Dah dapat. Kadang-kadang muka itu kita rasa apa? Oh, handsome lah, cantik lah dan sebagainya. Tapi hati kita tidak tahu. Yes. Kalau lah saya dapat kereta besar, oh, saya akan rasa puas. Tapi sudah dapat kereta besar, tak ada duit untuk isi minyak pula. Kalau dapat kancil pun cukup lah. Ini kereta banyak susah mau jaga. Kalau dapat rumah besar, wah, itu banglo best. Tapi sudah dapat banglo, cuci rumah pun tak boleh. Sebab berapa banyak bilik. Yes. Kepuasan bukan daripada harta dunia. Kepuasan adalah datang dari mana? Tuhan Yesus. Amin. Berkata kawan sebelah, kepuasan datang dari Tuhan Yesus. Semua yang dunia beri, saudara sekalian, tidak akan berkekalan. Tidak akan berkekalan. Hari ini ada, esok sudah tak ada. Tapi manusia masih mencari harta benda saja. Itu sebab mereka tidak puas dalam hidup mereka. Selalu tak cukup. Macam pacat. Dia kena kaki kita yang tanam, tahu kan? Dia akan berhenti tak? Tidak akan berhenti sampai kita tolak sama dia. Kalau tidak, daripada kecil macam ni, macam tu. Ya, saya pernah kena kaki saya. Saya happy tengok orang lain kena, saya tidak kena. Lepas saja buka kasut, tengok satu orang sudah macam tu. Kepuasan macam pacat, manusia pun tidak ada kepuasan. Mau saja. Ini manusia, saudara sekalian. Bila masalah tiba dalam hidup kita, tak tentu pasal, kita tak tahu macam mana nak memuaskan kita. Bila kekurangan datang, macam mana kita dapat memuaskan kita tahu. Bila kita jatuh sakit, sama juga tidak dapat memuaskan kita. Tapi satu perkara saya ingin beritahu kepada anda adalah kepuasan hanya di tangan Tuhan. Amin. Kita melihat ayat 15. Apa yang dikatakan oleh Raja Daud di situ? Ayat 15, dia kata, bagi aku akan memandang wajahmu dalam kebenaranku. Ketika aku bangun, aku akan puas. Wah, dia kata, dengan rupamu. Amin. Aku akan puas melihat mukamu. Itulah kepuasan Raja Daud. Itulah mesti jadi kepuasan setiap di antara kita. Saudara-saudara, nombor 1. Bila kita melihat Tuhan, kita akan rasa puas. Ayat 15, Daud berkata, itulah harapan yang kita telah diberi oleh Tuhan Yesus Kristus. Suatu hari nanti, kita akan bersama di mana? Jumpa siapa? Tuhan Allah kita. Amin. Itu harapan orang Kristian. Kalau anda sudah ada percaya kepada Tuhan Yesus, satu kaki di hadapan surga, satu kaki bila kita mati dalam dunia ini. Kita akan pergi menghadap siapa? Tuhan. Itu harapan kita. Agama tidak boleh selamatkan. Hanya Yesus yang boleh selamatkan kita. Hanya Yesuslah yang boleh bawa kita pergi mana? Syurga. Tak kira gereja manapun. Kalau anda ada Yesus, ada tempat di syurga. Amin. Bukan saya berkata. Ingat Yohanes 14:6, apa Yesus berkata? Akulah jalan, akulah kebenaran, akulah kehidupan. Tanpa saya anda tidak boleh pergi syurga. Amin. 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 Mesti bersemangat. Dan kita diingatkan, siapa berkata? Lukas berkata di Kisah Para Rasul 4:12. Atas nama siapa ada keselamatan? Yesus saja. Kalau anda mau jumpa muka Yesus Tuhan, kita mesti percaya kepada Yesus dalam kehidupan kita. Harapan kita pada zaman ini, saudara sayang, banyak musuh-musuh keliling kita. Musuh kita bukan agama. Orang Kristian sendiri jadi musuh kita. Itu masalah kita. Kita memisahkan, saya RC, saya Anglican, saya Methodist, saya SIB, saya Presbyterian, saya ini, saya itu, lu itulah. Yes. Ingat, kalau mau tengok wajah Tuhan satu hari, kita mesti ada Yesus. Kita jangan lihat dia gereja mana. Kalau dia pergi gereja SIB, puji Tuhan. Kalau dia pergi gereja Methodist, puji Tuhan. Ini cara kita Anglican, kita menyembah Tuhan.
Yes, sebab dia pun mau pergi syurga, kita pun mau pergi syurga. Tapi jangan sekali-kali hina gereja lain. Jangan pandang gereja lain ke bawah. Tidak boleh. Sebab Yesus sudah berkata, Matius 18:20, apa dia kata? Di mana 2 atau 3 orang berada, saya ada di situ. Amin. So di semua gereja pun ada Yesus. Amin. Ini cara kita menyembah Tuhan. Mereka cara itu menyembah Tuhan. Saudara sekalian, kita melihat di Ayub 19:25 hingga 27. Ayub walaupun sudah merasakan banyak penderitaan, tapi dia kata, penyelamatku hidup. Amin. Dalam bahasa Inggris satu lagu lah. My Redeemer live. Hey, my Redeemer live. Tuhanku hidup. Amin. Bagi kawan sebelah anda, Tuhanku hidup. Tuhanku hidup. Kuat sikit. Tuhanku hidup. Tuhanku hidup. Ya, saudara-saudara, biarlah harapan ini menjadi dorongan kepada kita. Khasnya pada musim COVID-19. Mungkin orang sudah putus harapan. Mungkin orang sudah rasa sedih dan menderita dan sebagainya. Tapi kita mesti tahu Tuhan kita hidup. Satu hari nanti kita akan melihat wajahnya. Amin. Yes, itu satu janji yang Tuhan sudah beri kepada kita semua. Walaupun satu dunia menolak kita, Tuhan kita tidak akan menolak kita. Amin. Dan kedua, kita akan rasa puas bila kita berada di hadirat Tuhan. Amin. Kita akan puas bila kita ada di hadirat Tuhan. Kita melihat ayat 15 juga. Daud berkata, setiap hari ya dalam hidup dia, anak dia sendiri pun mengejar dia, membunuh dia. Yes. Dia melarikan sini, larikan sana. Orang bersama-sama dengan dia pun kawan-kawan jadi lawan. Dunia pun sama juga, betul ke tidak? Okey, dunia pun sama. Kadang-kadang kawan kita, keluarga kita pun akan kutuk kita, hina kita, lawan kita, mau ambil harta juga. Ini dunia, tak boleh lari. Tapi bila kita ada di hadirat Tuhan, kita tidak fikir tentang harta kah, kawan kah kita. Kita akan bersukacita, kita akan menyembah Tuhan. Yes. Di sini bila pemimpin pujian menyembah Tuhan, pemimpin, ada orang nyanyi, ada orang pandang sini, ada orang main sini. Yes, ada orang jalan sini, jalan sana dan sebagainya. Tapi bila kita ada di hadirat Tuhan, kita tidak mau pergi mana-mana. Amin. Kadang-kadang kita menyembah Tuhan macam kem remaja kan. Wah, bila pujian dan sembahan macam mana rasa? Seronok kan? Sampai air mata akan turun. Kita tidak mau berhenti. Sampai mendiang Father Edwan, saya berkata sama dia, jangan panjang sangatlah sampai pukul 10 malam. Nanti mau ada ceramah lagi macam mana? Adalah Father, dia kata, bila sudah menyembah Tuhan, masa lalu kita tidak tahu. Oh yo, macam mana saya nak kata berhenti? Yes. Bila di hadirat Tuhan ada kepuasan luar biasa. Amin. Kita akan rasa semua beban kita sudah hilang. Semua masalah kita sudah tiada lagi. Semua sakit kita tiada lagi. Ya, itu yang dikatakan di Wahyu 27. Yes. Tiada sakit, tiada air mata, tiada kematian. Itulah kepuasan hidup. Amin. So, kita kena berusaha untuk pergi mana? Syurga. Yes. Kalau anda mau jadi menikmati kepuasan sepenuhnya, pergilah ke syurga. Dan syurga punya kunci siapa ada? Satu orang saja ada. Siapa tu? Yesus saja. Tak boleh minta Father Jacob. Tak ada kunci. Saya pun Tuhan Yesus bagi kunci lah. Tak boleh minta Zaini kunci. Tak lah. Tiada. Tak boleh minta siapa-siapa. Kalau kita masuk hadirat dia, hanya Yesus saja yang ada kunci. Saudara-saudara sekalian, kita diingatkan Yohanes 14. Yesus kata apa? Bila pengikut-pengikut Yesus sudah gelabah, takut, risau, mana pergi? Jangan risau. Saya akan pergi, saya akan siapkan satu bilik, saya akan datang, saya akan bawa anda bersama saya. Amin. Oh yo, itu sesuatu saya percaya kepada Yesus Kristus. Agama tidak ada kunci, Yesus saja ada. Yesus sendiri yang kata, saya akan pergi, saya akan sediakan. Yes, kunci rumah. Sekarang semua orang ada spare-spare kan. Tapi syurga punya kunci satu orang saja ada. Ya.
Bila kita nak rasa kepuasan hidup, kita masuk hadirat Tuhan. Amin. Dan kita harus utamakan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita harus berusaha untuk mengambil langkah, untuk melakukan segala perkara yang menyenangkan hati Tuhan. Kalau anda tidak menyenangkan hati Tuhan, anda tidak boleh masuk dalam hadirat Tuhan. Nanti sampai sana pun Tuhan tidak perlu orang begitu. Yes, Tuhan tidak perlu orang yang kutuk orang, maki orang, hina orang. Tuhan perlukan orang yang akan bersuka cita di hadiratnya. Amin. So berusaha lakukan segala perkara yang menyenangkan Tuhan Yesus. Akhirnya apa kita harus lakukan untuk mendapat kepuasan hidup kita? Kita mesti menjadi seperti Yesus. Amin. Bagi tahu kawan sebelah anda, pandang muka dia, Zaini pandang muka Rosman, Rosman pandang muka Zaini, berkata, anda mesti menjadi seperti Yesus. Seperti Yesus. Kalau mau pergi syurga untuk menikmati kepuasan, anda mesti menjadi seperti Yesus. Saudara sekalian, dalam hidup saya ada banyak kekurangan, tapi saya berusaha ambil langkah untuk apa? Menjadi seperti Yesus. Bukan senang, macam-macam. Kita kata, contoh kan, cukup nyanyi lagu na, to be like Jesus, to be like. Nyanyi pakai kereta kan? Sampai taban sedia kan? Tak boleh jadi macam seperti Yesus. Lepas tu orang parking kereta depan mana? Pintu masuk gereja kita. Sudah lupa tadi. Hidup kita begitu. Kita ingat semua okey, seperti Yesus tapi bila sesuatu berlaku, betul kan tidak? Ini manusia. Tak boleh lari daripada perkara itu. Tapi kita mesti berusaha. Amin. Amin. Bagi tahu kawan sebelah anda mesti berusaha menjadi seperti Yesus. Amin. Amin. Ya. Tidak dua jalan dah, satu jalan saja. Tidak dua, one way. Ku mau seperti jadi Yesus. Ku mau seperti Yesus. Aku mau sepertimu Yesus. Yes. Hidup anda bangun pagi, gosok gigi, nyanyilah lagu ini. Ku mau sepertimu Yesus. Yes. Berusaha. Itu akan memberi kepuasan yang luar biasa dalam kehidupan anda. Untuk menjadi seperti Yesus, kita mesti menjemput Yesus dalam hati kita. Yes. Contoh, air ini kotor kan? Kalau contohlah air kotor kan? Untuk membersihkan air itu, apa orang kena buat? Kalau tak boleh tuang? Dia buka dulu. Tak boleh angkat. Tak boleh angkat. Buka tudung dia. Buka tudung dia. Lepas tu tuang air bersih dalam. Tuang air bersih. Betul ke tidak? Lama kelamaan air kotor akan pergi, air bersih akan ada. Amin. Cuba balik rumah tengok. Masuk ke tukang, lepas tu masuk air. Tapi jangan berhasil air lah. Alright. Anda tuang. Air kotor akan lepas tu dia keluar. Betul ke tidak? Sama juga, hidup kita pun ada banyak kekotoran, jahat ada. Tapi kita kena ada setiap hari, ku mau sepertimu Yesus, ku mau sepertimu Yesus, ku mau seperti Yesus. Tiap-tiap hari berdoa. Anda akan rasa kepuasan yang luar biasa. Amin. Anda akan rasa, hidup saya sudah berubah. Amin. Ya, saudara-saudara, kita mesti berusaha menjadi seperti Yesus. Itulah Raja Daud berkata. Itulah Raja Daud boleh berkata dalam hidup dia. Sebab dia mau ada di hadirat Tuhan. Dia mau melihat wajah Tuhan. Kalau anda mau melihat wajah Tuhan, kalau anda mau ada di hadirat Tuhan, anda mesti menjadi seperti Yesus. Jangan benarkan dosa menguasai kehidupan anda. Dosa akan membawa kita ke mana? Alam neraka. Upah dosa adalah maut. Betul ke tidak? Mana ditulis? Roma 6:23. Apa? Ya. Upah dosa adalah maut, tetapi pemberian Tuhan adalah apa? Kehidupan kekal. Amin. Amin. So anda dan saya, kalau kita berusaha menjadi Yesus, seperti Yesus, kita ada tempat di syurga, saudara sekalian.
Dan kita akan berkata seperti Paul berkata di Galatia 2:20. Saya tidak hidup lagi, tetapi Yesus hidup dalam saya. Amin. Hidupku bukan aku lagi, tetapi Yesus dalamku. Amin. Kalau Anda setiap orang yang ada di kampung Terlimau berbuat demikian, hidup untuk Yesus, bukan saja jalan raya baru ada, tapi hidup Anda pun jadi baru. Amin. Senangkan jalan sekarang sini depan. Hidup Anda pun sama juga. Kalau Anda benarkan Yesus datang, Yesus akan melicinkan hidup Anda. Amin. Kita satu hari akan melihat wajah Tuhan. Amin. Kita satu hari akan ada di hadirat Tuhan. Amin. Bukan saja dalam dunia ini kita dalam masa kebaktian kita, itu semua kadang-kadang lakonan, Yes. Tapi seikhlas-ikhlasnya kita harus berusaha. Saudara-saudara sekalian, Tuhan Yesus datang untuk membawa kita bersama dengan Dia, supaya kita dapat menikmati kepuasan hidup kita semasa dunia ini dan dunia akan datang. Ambillah langkah untuk menyenangkan hati Tuhan, dan Tuhan akan berkat Anda secara luar biasa. Menyenangkanmu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kita nyanyi lagu ini, ku mau menyenangkan hatimu Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Haleluya, haleluya. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi berjana untuk korban-Mu, cemerlang bagai emas murni. Serahkan hatiku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu. Senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Hanya itu, haleluya. Hanya itu kerinduanku. Haleluya, haleluya. Ya Tuhan, kami ingin menyenangkan-Mu Tuhan, supaya satu hari nanti kami dapat berada di hadirat-Mu Tuhan, untuk melihat wajah-Mu Tuhan. Kuatkanlah iman kami Tuhan, supaya kami akan berusaha untuk menjadi seperti anak-Mu Yesus Kristus. Dan kami tahu Tuhan, kami dapat menikmati kepuasan hidup kami bila kami berbuat demikian. Kami menyerahkan masa ini kepada-Mu Tuhan. Anda mengetahui segala keperluan kami sebelum kami meninggikan dari doa Tuhan. Kuatkanlah iman kami Tuhan, supaya kami dapat terus berharap kepada-Mu, dengan mengetahui suatu hari nanti Anda akan memberkati kami secara luar biasa. Supaya dunia akan melihat bahwa anak-anak Tuhan adalah anak yang dipilih oleh-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Dalam nama Yesus Kristus kami tinggikan doa ini. Amin. Buku surat 10 dalam buku kebaktian.